yn y dosbarth i Ebol Blwydd yn adran y Cobiau Cymreig. Dim ond 2 sydd yma'n cystadlu ac Meirion sy'n cadw cwmni fan hyn. Trenu bod yna ddim mwy yn y dosbarth yma. Yn rhannu mawr, ti'n gweld eisiau rhaid mae glas ormos ond dim sefyd mae'n doi, mae'n rhannu. A fel arfer, mae o'n dosbarth sy'n denu dipyn o sylw, yn dydi? Odi, wir. Ti'n gwybod, achos maen nhw'n dechrau datblygu fel beth yw'r dyfodol fel maen nhw'n mynd fel merch fel, yn dweud? Wel, brydfa llanarth sydd yn dangos fan hyn, llanarth Billy Black Gold. Yn symud ymlaen yr ddi a'r coesau gwynion. Ac a beirniad, wrth gwrs, Mr Derek Dykes o Llanon Ceredigion, brydfa Crossfield. Yn y wannol deit, dwi'n? Y ddau nhw yn eitha wahanol. Ac Derek Dykes yn rhoi dipyn o sylw i'r cymalau a'r traed a wrth iddyn nhw mynd heibio. So gwni weld. Os o bwyd gyffil yw... Yr un ddi, wrth gwrs, ydy llanarth Billy Black Gold wrth Abercypyn Victor's Last, ac allan y llanarth Bay Lady y merch i llanarth Fiery Jack. Abercypyn Victor's Last wedi bod allan am cwpl o dymhorau yn llanarth gyda'r cesig. Dyma ni to Simon Bigley, brydfa llanarth. Yn trafod gyda Stewart Cemais Evans. A'r beiriad yn dod i cael weld. Yn adran y Cobiau Cymreig, y dosbarthu'r Ebol Blwydd sydd dan sylw ni fan hyn yn cylch y cyffylau Meirion Evans sydd gyda fi, ac dim ond 2 yn y dosbarth yma, eitha siomedig. Ie, siomedig ran rif yn dweud, ti'n bod, maen nhw ddau wannol deip, ond mae'n edrych pigo, dwi'n meddwl bod nhw'n dyfodol i'r un dîm, a ti'n bod, i blwydd o eto, fe ddaw. Llanarth Billy Black Gold a Simon Bigley, yn ail wedyn Fairlyway Firestorm. A ddau wedi magu'n eitha debyg yr un gwaed sy'n rhwngthyn nhw, ac mae'r het wedi diosg, ac llanarth Billy Black Gold sydd yn mynd â hi enillydd y dosbarth i'r Ebol Blwydd yma yn y ffair eiaf. Dyma ni felly a chanlyniad yn y dosbarth 2-2. We have a result to be a Colt class number 202, and the first prize winner is llanarth Billy Black Gold. Number 1170, bred and exhibited here by the Llanarth stud. Congratulations indeed to you, Simon, and Llanarth Billy Black Gold. In second place, we have number 1167. Travelled a long way here from London area. We have Mr John Axon's Fairly View Jack Storm, exhibited here by Mr Jack Axon. And together, therefore, ladies and gentlemen, Llawn gyfachadau i Mr Simon Bigley yn ennill y dosbarth i'r Ebol Blwydd gyda llanarth Billy Black Gold. Goes to the Llanarth stud number 1170, Llanarth Billy Black Gold. Followed in second place by number 1167, Mr Axon's Fairlyway Firestorm.